Subrai Kaitor, Jesus Christoni, Pai Flea Kakshangma, Trupuri, Shikla Shiklurok by Tong Platon. Amen. Trupuri, Shikla Shiklirok. Norokni Bere, Baksa Shikla Shiklirok, Ano Sinkhoro, Chilaburi Kamjaklema, Sumsok de Hine. Trupuri Shikla Shiklirokni Tabukni Molni Langmano Nainaike O Koksung Belai Nankukmanino Klayo Omani Koki Filmung Rinani Bakai Chilaburi Kamjaklema Tongmungo Tongjakya Tei Chilaburi Kamjaklema Tongmun Tonge Kaijakya Krishta Motha Miriknairok Bai Kaitorni Samantang Nairok Simise Sara Gaimano Chilaburi Kamjaklema Tongmun Tong Nairok Tei Chilaburi Kamjakleye Kaijak Nairok O Koksumuni Kok Filmung Rinat Hange Abo Matai Poneroni Chodovo Subra Jesus Samati se Nai Mokkal Nukia na Yak Tole Tuike Korak Nino Hakoro Plum Saklainai. If one blind person guides another, both will fall into a pit. Ebake Matai Satni Char o Subra Jesus Samati se Nai. Norok Bakai ke Norok ni Ari Borokno Ang Nini Mokol ni Pon Kariu Rivanu Kine Saviman Yang Le Sak ni Mokolo se Bupang Bokocho Ginang Tutui. How can you say to your neighbor, let me take the speck out of your eye, while the log is in your own eye? Tabuk Tripura Sarukni Bere, Dovui Pirjagi Tungnai, O Lachima Singchani Tungmuno, Krishta Motha Kutharo, Deramung Tubunai, O Kirima Singchani Tungmuno, Tinangni Nukung Kutar Kiri Klairinai, O Singcharni Tungmun Sutrano, Tei Do Parokni Tinang Kamkraino Sokomornai O Tungmung Kamiano Tuye Srai Simung Mana Muchung Jagino Norok O Koksungno Ano Teisa Sinkorokene Ang Kaklayo Ang Norokni O Koksunguni Kok Filmung Shoike Rithaiklayo Abuni Shikang O Koksungun Sinkornai Shikla Shiklirokno Shikang Bariano Ang Simon Rigorna Nayo Khumulwng Christian Bethlehem Prayer Tower Youth Bible Class Rijago Youth Formation Rijago Te Jora Jorabo Youth Counseling Bo Rijago O Shikla Shiklirokni Pandarogo Chilaburi Kamjaklemano Tuyebo Srai Ke Te Pangke Purungjagibo Tongo Te Chilaburi Kamjaklema Tonguno Norokni Bishingni Puichawi Sokomore Kibiasak Purungjagino Tongnai O Youthni Pandarogo Chilaburi Kamjaklemano Tuyi Purungjakmani Busungtui Kubui Simung Manjak Class Artni Simi College Jorani Ring Nairok Te Shikla Shiklirokni Berevo Chilaburi Kamjaklema Tongun Tongyarok Kubangmano Tongo Aboti Chilaburi Kamjaklema Tongun Tongyarokni Kaijakna Jora Mpro Borokno Kaitorni Muchungde Hik Yeba Sai Shayi Nakarnabo Khumulwng Christian Bethlehem Prayer Tower Sakthari Chubavi Tongo Abuni Pake O Nankukma Sinkhor Nairokno Ani Kobokmung Ke Norok Khumulwng Christian Bethlehem Prayer Tower Youth Pandarogo Manjak Pailaidi Tei Norokni Koksung Rokni Kok Filmung Rok Kaitorni Kokatharni Bisungte Srai Ke Manlaidi Abobai Shoi Tei Kubi Christian Shikla Shiklirokni Tongung Rok Tonge Tui Prakasteo Subrai Kaitor Jesus Christoni Mung Katharno Kuchugo Tisalaidi Hinise Norokni O Koksumuno Te Shikang Bariano Ang Norokno Muito Clarina Nayo Aboke
Tripuri Shikla Shiklerokni, Chilabri Kamjaklenarokni Berevo, Dolni Tongo, Dol Sake, Yakaro Noka Bishi Omornisimi, Shotro Noka Bishi Omorni, Chilabri Rokni Bereni, Chilabri Kamjaglema, Eba, Omor Sok Sukya Rokni Bereni, Chilabri Kamjaglema. Tei Dol Sake, Ataro Noka Bishi Omornisimi, Kaijakya Shikla Shiklerokni Bereni, Kamjaglema, Eba, Omor Sokjak Okra Rokni Bereni, Chilabri Kamjaglema. Shoi ke naisukna bagai, te srai unsukna bagai, o dol nui kena naina nukna nango, te purunjakna bon nango. Kaifano, ang norokno, o dol nui no tuye, juda ke purungyawui, dol nui no dol sake romuise purungna nayo. Tamnikinba, ani vansukte te naima nukma tui, Chilabri Omar Sok Sukya Panangtung, Eba Omar Sokjak Panangtung, Dol Nuini Bishingano, Chilabri Kamjak Lemungo, Yasi Surei, Punuk Jak Nasuk, Perlemunkri. Norok Omanabo Sithai Klayo, Chilabri Kamjak Lemana Tei, Hayung Ginangini Kaktorogo, Juda Vansukmurog, Kakamarog, Te Raida Rog, Purungjagi Tongo. Abani bagai, Kaitor Baitangno, Bini Snamjak Borokno, O Koksung Mini Kok Filmung, Retai Klayo. Kakase, Norakni Koksung Mini Shoi Te Kubi Kok Filmung, Unsuknai. Tamni Kinke, Kaitor Unka Kubui Kine, John Chodoni Choyo Sejak Tongo. Borokrok Unka Kubui Kine Sejagia. Kaitorni Kokatharnka Kubui se John Shotroni Shotrovo Sijak Tongo. Borokrokni Kokthairo Eba Purungro Kubui Sijakia. Kokatharni Besante Nora Kukubuino Sikese Yok Suknai Kine John Artni Yekotrish Te Botrisho Sijak Tongo. Te Noka by Kayung se Kamavano, Piaba, Subraji Suni Kok Thyrogle, Kumagla Kune, Matai, Chobisni, Poitrisho, Sijak Tongo. Haikin ke, Norokni Koksung Rokni Kubui Kok Filmung Manna Bagai, Kubui Kaitorni, Mol Brum Slaijak Yavu Tongnai, Kubui Kok Tharno, Bible, Cherry, Nailena Nango. Tamnikinba, Snamjak Borokrok, Borokni, Snamne sa Kaitorni Kokno Knawi, Poito Klaye, Bini Kokte, Matong Lay Thai. Tabuk Naidi, Norok Ano Koksung Korma Ke, Chilaburi Kamjak Lema, Sumsok de Hinese. O Koksungni Kok Filmung Norokno Sukrubi Sana Bagai, Ang Kaibri Kokrokno Te Sathai Klayo. Aboke Puila Kamjakmu Kakamde Kamya. Abuni Yagulo Chilaburi Kamjaklema Kakamde Kamya. Abuni Yagulo Sumsoktamo. Abuni Yagulo Chilaburi Kamjaklema Sumsokde. Abuni Bagai O Koksumuni Kok Filmungno Ang Bukak Khag Brike Khagai, Norokno Sukrubi Sananayo. Bukak Khaksavo, Kamjakmung Kakamde Kamyakine Nailayano. Tamni Kinba, Norokni Koksum, Chilaburi Sumsok de Kineya, Pia, Chilaburi Kamjaklema Sumsok de Kinese. Tei Baisake, Norokni Koksum, Chilaburi no Teya, Pia, Chilaburi Kamjaklema no Teyese. Abuni bagai, ang norokno, kamjak no tiye srai simu riyawui, Chilabri kamjak lemano tiye saikna rina thange, abo, nok yapang thai tangi tisayawui, nok otor tangi tisana nainai, borok kaise ungnai. Abuni bagai, puila kamjak mung kakamde kamyakine, Bible cherry ma nailai thai.
abun yagulo bukka khakniyo chilabri khamjaklema kakhamde khamyakne Bible cheri nailayano aboke norok o khamjak muno norok kiching norok kakham kede eba khamya sutra kede samungo pinangi tongkene cheri nailayano aboni bisungte norok ni chilabri khamjaklema kakhamde khamya kine norok sakno srai siwano abuni yagulo bukha kaktamo sumsok tamo kine Bible cheri nailayano tamni kinba sumsok tamo kine norok siyake chilabri khamjaklema sumsok ya kine bo norok chongke rumui manglak abuni yagulo bukha khakbriyo norokni koksumu chilabri khamjaklema sumsok de kine Bible cheri nailayano khakese norokni koksungni kokki filmung srai unsugano paithago ke ang norokno chilabri khamjaklema no tiyi srai ke phang ke jai ke saikna riwi o phirungno muthagnai norok o kokolok video no kha logi khunj kaye waini baitam knana chaitok leidi phaidi chingpuilano khamjakung kakhamde khamya khine Bible cheri nailayano John Seikharmani puila koktun ram charni tang art o khai khine sijak tungo kaitor unka khamjakmu God is love kunchu kukrke knalaidi kaitor unka khamjakmu ginang kine sijagya yeba ke kaitor unka khamjak naisa kine bo sijagya pia kaitor unka khamjakmu kine se sijak tungo abo kinma ke kaitor khamjakmu se te kaitor se khamjakmuni yaphang te yarung hinmaklayo omo kaitor by khamjakmu besuk sukak jakmanya teike kereng jakne chingno siriwo te o kokthar chingno purungna naimani ke khamjakmu tongthanyo kaitor tongthanyo khamjakmungo tongo kene khai kinke korok sasukni bukkhavo eba kereng sasugo kaitor tongmani punukmari unka khamjakmu aboni bagai borokrukni bukkhavo nok nukhung rogo kami rogo dopa rogo te krishta motha rogo kaitor detong khine saimana khinke aro khamjakmu detong khine amjogi nai ke srai ke sijaknai tamni khinba khamjakmu tongthanyo se kaitor tongi tongnai pia khamjakmu kiri thanyo kaitor tongi tongman glag tamni khinba kaitor unka khamjakmu omoni lokino kaitor unka khamjakmu khinpuro afa kaitor unka khamjakmu sajjala kaitor unka khamjakmu phola kthar kaitor unka khamjakmu tekthamsa kaitor unka khamjakmu khine norok khabai khukbai poito ma khlailainai Bible ginangge kthamsa eba ktham phia kaista kaitor ni khamjakmu kokno te yese sijak tungo kthamsa kaitor no aboke trinity no poito khlainai rokse soit te kubi Christian rok kthamsa kaitor no poito khlainai rokni Krista motha se soi te kubi Krista motha tamni kinba Christian rok pha sajala te phola kthar ni mungi se baptisma rijakna nango kine subra jisu sagri rokno samano matai 28 ni 18 te 19 sijak tungo khake
phá sajala tei phola kutharni mungai baptisma ngnai jotta Kristan ro kutamsa kaitorno poitoma khlailai thai tei jotta Krista motha rogabo kutamsa kaitorni saktongma kuthar eba holy presence tongo khaifano norok omano srai ke sidi hamjakmun tongthaniu se afa kaitor tongi tongnai sajala kaitor Jesus Kristo tongi tongnai tei phola kuthar kaitor bo tongi tongnai hamjakmun go se afa kaitor sajala kaitor tei phola kuthar kaitor tansa tei kaisa ngo o kuthamsa kaitor hamjakmun ungma bai tei hamjakmun yaphang tei yarung ungma bai se John Swikarmani puila koktun ram charni tang satwo khai khine sijak tongo hamjakmun kaitorni aronisse love is from God abu khinma khe soi te kubui hamjakmun kaitorni aronisse phaina nango tumung kaitor hamjakmun khinke kaitor se hamjakmun yaphang te yarung khinke te hamjakmun kaitorni aronisse phayo khinke hamjakmun kahamno tamni khinba kaitor engka kaham khine Luke 18:19 sijak tongo kaitorni bepak samangro kaham khine yaphang yekni yekotriso sijak tongo te kaitor bini borokrokni bagai kaham kukrokno simise rivo khine Mathai 7 ni yekarawo sijak tongo abuni bagai tumung kaitor engka kaham khinke kaitorni aroni hamjak mungbong kaham no klayo ora nangkukmani te thaisa kokhe kaitorni aroni o hamjak mung kaham simiya phia kubo kuthar soi te kubui kaham bai kuthar mung sukak jak manya tuike kerengjak abokhe soi kaham tongthaniyo kuthar mung tongo abokhai keno kuthar mung tongthaniyo soi kaham bo tongo hamjak mung kubo kuthar khinmani khe hamjak mung kaitor kahamni aroni phaimani bagise kuthamsa kaitor engka kuthar gene jing Bible porikhe nugo afa kaitor engka kuthar gene Levi yekaroni 40 tei 45 sijak tongo sajala kaitor Jesus Kristo engka kuthar gene Luke 1:35 tei John Swikarmani puila koktun ram 3 tang 4 simi pas jora sijak tongo tei phola kuthar kaitor bo kuthar gene phola kuthar gene a kokthayo no srai hakhe kuthamsa kaitor engka kuthar tumung kaitor kuthar ginke kaitorni aroni hamjak mungbo kuthar gene katsui srai tei baisa sana thange kaitor engka hamjak mung kaitor tongthaniyo hamjak mung tongo a hamjak mung engka kuthar hamjak mung o kuthar ku kaitor sungsar ginangkai bini snamjak jotto borokno kuthar ungbaidi khine dakimani kokno Peter Swikarmani puila koktun ram yekni tang ponero tei sullowo sijak tongo tamni khinba kuthar mung kerike kebo phano subraino nukla khine Hebrew 12 14 sijak tongo the holiness without which no one will see the Lord abu khinma khe kaitorno nukna bagai besakni kutharmu tei bekhani kutharmu nango khakhe
koraksasukno kaitor bay khalo kerengrinani bagay nangkukma kaisangka ketar khamjakmu. Ketar khamjakmu bay tongnairo borok kaitorni khamjakmungono tongo kenai srai mari. Teibo sanathange tumung borokrukni bukha rogo nok nukhung rogo kami rogo dopa rogo te krishta motha rogo ketar khamjakmun tongke aro kaitor tongo kene srai nuk mari. Piyaba tumung borokrukni bukha rogo nok nukhung rogo kami rogo dopa rogo te krishta motha rogo khamya sutra khamjakmun tongke yeba tongmung khamyarak bay gdaljak khamjakmun tongke yeba ke khamjak thaniyo sumsok tongke aro soitan tongo kene srai nuk mari. Tamni khinke ketar khamjakmun kaitorni aroni piya sitra khamjakmun yeba sumsok bay gdaljak khamjakmun abo soitani aroni. Omo khinmake kaitor mol brum kakam te ketar ngi tongtuino kaitorni aroni khamjakmun bo mol brum kakam te ketarno ngi tongo. Abo khaino soitan mol brum khamya sutra te ketarya ngi tongtuino soitani aroni khamjakmun bo mol brum khamya sutra te ketaryano ngi tongo. Kaitorni khamjakmun kakam te ketar ngma baise khamjakmuni kaitor borokrukno khamjakti khine dagi klangka. Khamjakti khinmani abo kaitorni kaisa phirngmung ya piya kaisa dagimung. Khamjakna bagai afa kaitor Mosesni yakte kaichi kerangrok riklang manotuye smai kichamo lamrima bisni yekni simi shotro jora sijak tongo. Kaitor bay rijakmani a kaichi kerangrokni shoi nakarmungke ching kaitorno khamjak sukna bagay sakno khamjakna bagay te sakno khamjak te buinabo khamjakna bagay. Ching kaitorno bakhaike khamjakna nang khinay lamrima bisni yekni simi yakaro jora kokatarte dagi jago. Ching sakno bakhaike khamjakna nang te sakno khamjakte buino bakhaike khamjakna nang khinay lamrima bisni baroni simi shotro jora kokatarte dagi jago. Afa kaitorni o kaichi kerangrokno riksa wise sajla kaitor Jesu Kristobo Kristan rukno kaini kerangrok riklangka. Sajla kaitor Jesu Kristoni o kerangrokno tiyi smai ketalo Mark baroni 29 simi 31 jora chingpurike khaikini nugo. Jesu khaikini koke filka puilanike akai o Israel knadi chini subrai kaitor subrai kaisase nung nini subrai kaitor no nini kha risugay nini phola risugay nini wansuk nini thai risugay te nini phan risugay khamjak sukdi te thaisa ke akai nung sakno khamjakti no nini arini borokna bo khamjakti o kerong dagi mungrokno kare te kotor ko kaisa phano kare. Subrai Jesuni subrai kaitor no khamjak sukte khinmani puila dagimu kerong sapima choini char te pasho sijak manise. Te subrai Jesuni nung sakno khamjakti no nini arini borokna bo khamjakti khinmani kifini dagimungke Levi 19 18 sijak manise khunchu kai knalaidi. Subra Jesu Kristoni kerong dagimu rokbo kaitorno khamjak sukna bagai sakno khamjakna bagai te sakno khamjak te buinabo khamjakna bagino. Khake
ching omakai ke sawi mano. Yelembak yeba Bible kaitor bay borokni kamjak mini khalokni kokno to yese punugo te ching kiching ching kamjak mini khalogo tongna bagise purungo. Tamni kinba kaitor ni nakar mungke pa sajala te phola kutar kamjak mungo tansha te kaisangi tongtino ching kiching ching bo kaitor te bui bay kamjak mungo tansha ke tongtung khinese. Tabuk baksa Christian rokni bukha bising khai khine koksung rok tongna phana tongo. Abokhe smai kicham ni kerang rok bay smai kutal ni kerang rok phede pherlai. Yeba smai kichamo afa kaitor ni kerang rok bay smai kutalo sajala kaitor Jesus Christo ni kerang rok phede pherlai. Yeba khe Christian rok smai kicham ni kerang rok no regi tongna de nang akorok. Omoti koksung rok ni srai kok ki filmung khe khaise. Afa kaitor ni kerang rok bay sajala kaitor ni kerang rok kunupur phano pherlaya phia tansha te kaisa seklayo te sikak jak mania te khebo kurung jak. Afa kaitor ni kerang rok bay sajala kaitor jisu ni kerang rok no kerang rok ni nakharmung rok bay babai nayi ke tansha seklayo. Abuni bagai afa kaitor ni kerang rok bay sajala kaitor Jesus Christo ni kerang rok tansha deklai yeba phede pherlai kene srai ke sina bagai ching judai rokhai kerang rogo simi mokal kayawui Christian rokhai a kerang rokni nakharmung rogo mokal ma kailainai. Tamni kinba kerang rok nakharmung rok bai se snam jago tei nakharmung go sogina bagai kerang rokno samung rogo te tongmung rogo phnang jakna dak jago. Afa kaitor bay sajala kaitor Jesus Christo ni kerang rok ni nakharmung khe ching kaitor no khamjak suktung sak no khamjak thung te sak no khamjak tui buina bo khamjak tung khini mangse. Khake Christian rok sajala kaitor Jesus Christo ri klangmani kerang rok no rigi tongna bagai afa kaitor bay rijakmani kerang rok nangkugo. Abo khaikeno Christian rok afa kaitor ni kerang rok no rigi tongna bagai sajala kaitor Jesus Christo ni kerang rok bo nangkugo. Tei bay sake afa kaitor ni kerang rok ni bisinggo sajala kaitor Jesus ni kerang rok khobjak. Abo khaino sajala kaitor Jesus Christo ni kerang rok ni bisinggo afa kaitor ni kerang rok bo khobjak. Abono to ye subra Jesus samani kokno Matai 22 ni 40 khai khine sijak tongo. Bepa kerang rok te diari rok o kaini kerang dagi mungono khobjago. Abo khe rondi subra Jesus Christo Christian rokno dagi kha kaitor no khamjak sukti khine. Christian rok kaitor no khade khamjak suk ya khine saimana bagai kerang rok bay cheri nailena nangkugo. Kerang rok kri khe Christian rok kaitor no khade khamjak suk ya khine bakhai ke saiman suknai. Aboni bagai ching kaitor no khade khamjak suk ya khine saimana bagai lamrima 20 ni 1 ni simi yakaro jora sijak afa kaitor bay rijakmani kerang rokno cheri amjogi nailena nango. Abuni bagi se Roma 3 ni 20 khai khine sijak tongo. Kerang teise sumsokno teye simung phayo. Through the law comes the knowledge of sin. Khake afa kaitor ni kerang rokno rigi tungna bagai sajala kaitor Jesus ni kerang rok nangkugo. Apo khaino
sajala kaitor Jisu ni kerong rokno rigi tungna bagay afa kaitor ni kerong rokbo nangkugo. Tei bay sakhe afa kaitor ni kerong rokno rigi tungma bay ching sajala kaitor Jisu Kristo ni kerong rokno rigi tungma klayo. Abo kaino ching sajala kaitor Jisu Kristo ni kerong rokno rigi tungma bay ching afa kaitor ni kerong rokno rigi tungma klayo. Abo ni bagay Kristan rok ni langmawo afa kaitor ni kerong rok bay sajala kaitor Jisu Kristo ni kerong rok kaini no baksa ke rigi tongna nango. Abo kinma ke khamjak mungo tongsukna bagay ching kerong rokno rigi ma tonglay thai. Tei kerong rokno rigi tongma bay ching khamjak mungno ma phunuk lay thai. Tamni kinba kaitor ni kerong rok ni yapang asuktai ingka khamjak mung. Khamjak mung ni yapang asuktai sakaw se kaitor ni kerong rok songsajak. Abo ni bagi se kaitor ni kerong rok no rigi tongma ingka kaitor no khamjak mani phunuk mari kene subra Jesus samani kokno John 14 ni 15 khai kene sijak tongo. Tumung norok anu khamjak ke norok ani dagi mung rokno rigi tongnai. If you love me, you will keep my commandments. Abo kinma ke ching Kristan rok subrai kaitor Jesus Kristo no khamjak suke bini dagi mung rokno rigi tongnai. Bini dagi mung rokno rigi tongke abo Kristan rok subra Jesus Kristo no khamjak sugo kene phunuk mari klayo. Abo kaino ching kaitor ni kerong rok tui sak no tei bui no khamjak ke abo ching kaitor no khamjak sugo kene phunuk mari klayo. Abo ni bagi no khamjak mung bepa kerong rok no rigi tongma klayo kene Roma 13 ni 8 ni simi dos jora sijak tongo. Tabu kaitor bay kerong rok ni kerung no tei afa kaitor ni kaichi kerong rok bay sajala kaitor Jisu ni kaini kerong rok ni kerung no tei norok chongki romi man bay kagene ang kaklayo. O jorabo omanabo norok muituo ma naruk lay thai. Abo ke phola kuthar kaitor bo khamjakung se. Phola kuthar chingno khamjakna se purungo. Te khamjakna bagi se phan te suarbo rivo. Phola kuthar Kristan rukno rina kinma buthai rukni bere puila buthai inka khamjak mung kene Galatia pasni 22 sijak tongo. Abo kinma ke khorak sasuk phola kuthar bay kobal jakhe bo phola kuthar kaitor ni puila buthai abo ke khamjak mung bay kuplung engsuknai. Khamjak mung kaitor ni mokolo besuk nangkuk te morakuk kene Korindus tongno Paul suikarmani puila koktun ram terewo sijak tongo. Abuni bagi se sajala kaitor Jesus Kristo afa kaitor ni kerong rokno vaisa pano samungnanya khlailia tei afa kaitor ni kerong rokno samungnanya khlaina bagai kebono pano phringlia. Phiyaba subra Jesus Kristo afa kaitor ni kerong rokno supung serkha te jotto borok afa kaitor ni kerong rokno rigi tong dekhne se phirngke klangkha. Subra Jesus Kristo afa kaitor ni kerong rokno besuk nangkukma khlaiye morakuk rekhne Matai pasni 17 te 19 khaikne sijak tongo. Kerong eba diari rokno sokumarna bagai ang payo kene norokta kakade. Ang sokumarna bagai paya. Pia supung sukna bagai se payo. Abuni bagai no korak sasuk pano kerong dagi mungrokni bisingni kotoiku kaisa sukna pano sibaike abo kaino buino bo sibaina phirngke bo kaito ni khabo jottoni slai kotoiku hinjaknai. Phiyaba khorak sasuk pano o kerong dagi mungrokno rigi tongke abo kaino buino bo rigi tongna phirngke bo kaito ni khabo kotor hinjaknai.
o koktar sakiribo subra Jesus Christo o singcharo afa kaitorni kerangrokno sokomarna bagai phailiya pia supung risukna se phaikagne subra Jesus Christo afa kaitorni kerangrokno supung rimani thaisa punukmarino nailayano abunateye matai pasni 21:22 khaikne sijaktungo agini molni borokrokno khaikni sajakmani o kokno norok knaleijak norok borokta buthardi borok butharnai borok bo bustum jaknai phia ang norokno sabo tumu norok thakuk eba bukukno joli tongkhe norok bustum jaknai tei norok thakuk eba bukukno lachirkhe norok kokchap dolni buskango tubujaknai tei norok thakuk eba bukukno butua khinkhe norok morkeni khoro khiklai jaknai naidi puila subra Jesus Christo smai kichamo lamrima bisni teravo sijak afa kaitorni kerang rokno tisavu savo abokhe norok borokta buthardi aboni yagulo subra jisu o kerang rokno bahaike supung rukhakene sijak tongo tamni khinba judai rok borok rokni busakno simi buthar yaboi kerang rokno rigi tonglai mani phia kubang jora borokni wansupung rok kokthai rok te samun tongmung rok bai borok rokni bukhano dalbida lamate buthare tonglai mani aboni kaisa phunuk marise Luke 18 noini simi 14 jora kerongno rigi tongnai farisi koroksa teksu tumnai koroksa ni bukhano noktar surima jorabo phano buthar rimani kokno toye sijak tongo aboni bage subra Jesus sabo jolimu eba thamchi buino lachirima te buino butua khinma akorokbo kaitorni o kerong dagimungno sibaima klayo te borok butharmo sumso klaima wo klayo khne abokhinma khe afa kaitorni norok borokta buthardi khinmani kerongno rigi tungna bage borok rokno tungsasuk lamate phano borokta buthardi khne phurungke subra jisu afa kaitorni kerongno supung rikha te kaisa srai phunukmari mark dosni sotroni simi 20 jora khaikne sijak tongo jisu lamri tongpro borok khoroksa khachige bini buskango yasku sungai khaikne sungkha phurungnai sa kakham paiflaya langma manani bagai ang tamo klaitai klai jisu bono khaikne kokifili sakha nung tamong ke ano kakham kin kaitor simise kakham te khoroksa phano kakham kre nung kerong dagi murokno saimano borok tha buthardi sinar chuta ta waijadi ta khokdi tatal saki tardi ta phemlokdi buma buphano boramredi khunchuka ikhnalaidi o kothum kakhamo subra Jesus Christo borok khoroksano kerong rokno rigide tongkhne sing naimani abo lamrima bisni baroni simi sotro jora sijak tongmani tei afa kaitor bai rijak mani kerong rokno tiyese o kokatha rokni besangte afa kaitor bai rijak mani kerong rokno sajla kaitor Jesus Christo samung nanya khlailia phia Christian rokno afa kaitor ni kerong rokno regi tonglai dekhne phurungmani phunukmari rokno se nuk jago norok tabu afa kaitor ni kerong rok bai sajla kaitor Jesus Christo ni kerong rokni kiramu te tansana te ye chongke romi man bai khakne ang khaklayo omani lokino ching afa kaitor ni kerong rokte kaitorno te ching kiching ching khamjaklaye subra jisuni kerong rokno rigi tongkhe chini manthai sokatno to yebo bible sijak tongo
a manthai sokatrok ni berewo smai ktalni kaitamno to yesimi tabuk nailayano. Kifisa manthai sokatno to John Suikarmani puila koktun ramcharni tang sullavo haikne sijaktungo. Kaitor unka hamjakmungo tongnairo borok kaitor ni bisingo tongo te kaitor bo borok ni bisingo tongo. God is love, and those who abide in love abide in God, and God abides in them. Abo hinmake kaitor unka hamjakmun tongtanyo se kaitor tongi tongmanai. Hamjakmungo tongnaiok se kaitor ni bisingo tongi tongmanai. Kaitor bo borok ni bisingo tongi tongmanai. Hake hamjakmun jingno kaitor bai tancha te kaisa klairivo. Kifini manthai sokatno te John Chodoni Pornero te sullavo haikene sijaktongo. Norok ano hamjake norok ani dagi mungrokno rigi tongnai. Hake ang afano sannai. Hake bon norok bai mol brum tongna bagai te koroksa chubana isano rinai. If you love me, you will keep my commandments, and I will ask the Father, and he will give you another advocate to be with you forever. Aboke chung dagi mungroktoi donge kaitorno hamjakmani mari punuke chung pola katar rijaknai. Hai kinke kaitorni dagi mungrokno rigi tonge kaitorno hamjaknairokno simise pola katar rijaknai. Piyaba kaitorni dagi mungrokno rigi tonge kaitorno hamjak sugyarokno pola katar rijakya kene srai ke purungjago. Kifitam manthai sokatno teye John Chodoni Yekwiso haikene sijaktongo. Ani dagi mungrokno rigi tongnairo borok unka ano hamjak nairo. Ano hamjak nairo afabai hamjak jaknai. Ang bo borokno hamjak nai te ang sakbai thangno borokno punukrinai. They who have my commandments and keep them are those who love me, and those who love me will be loved by my Father, and I will love them and reveal myself to them. Hake kaitor ni kerong dagi murukno rigi tongke ching afa kaitor by Jesus Christo ni hamjak mungo tongnai te subra Jesus sakno teye chingno punukrinai kene. Te by sake kaitor ni kerong rukno rigi tongma by ching kaitor by te kaitor ching by hamjak muni khalo krungo tongnai kene ching purungjago. Omaro kengka kaitor ni kerong dagi morakno rigi hamjak muni tongun tongnai rukne bagai kaitor ni aroni baksa manthai sokatrok. Tabu ang sana naitongma kokrokno jotta tripuri sikla sikliro kha kaichomui kunchu kaiyi ma knalai thai. Tamni kinba oma belai nangkukma kokse. Aboke kaitor unka hamjakmun abo soino. A hamjakmuni kaitor no hamjak sukti sakno hamjakti te sakno hamjakti no buinobo hamjakti kene norokno dagi klangka abobo soino. Norok hamjak mungo tongke aboni manthai sokatrokno tuibo kaitor srai ke sawi klangjak abobo soino. Asuksimi sawi kaitor hamjak muno tuye kok muthakliya. Tamoke norok bakai ke kaitor no hamjak sukna nang norok bakai ke sakno hamjak na nang te norok bakai ke sakno hamjak te buino hamjak na nang kene kaitor srai ke te phang ke sawi klangjak te yelambago si klangjak. Abuni bagi se afa kaitor ni kaichi kerong rokno subra Jesus Christo ni
kaini dagi mungono kobu rijakmani. Aboni nakar mungke kerong rokti noro kaitor no hamjak suktum sak no te buino hamjak tung kenai. Aboni yagulo suprai kaitor Jesus samani kokno John tero ni chotrisho kai kene sijak tungo. Ang norok no hamjak ma kai keno norok bo norok kiching norok ma hamjak lai thai. Just as I have loved you, you also should love one another. Abo khinma ke Israel sarok yeba Judai rok yeba kubun doparok yeba ke buini borok rok hamjak ma khaya. Pia sajala kaitor Jesus Christo norok na hamjagi punuk matino norok kiching norok ma hamjak lai thai khinise. Tei baisa sanathange norok ni wan sukte te muchung te norok kaitor no hamjak sukmaya. Norok ni wan sukte te muchung te norok sak no hamjak maya. Norok ni wan sukte te muchung te norok chila yeba beri no hamjak maya. Norok hamjak ma chila yeba beri ni wan sukte te muchung te bo norok bono hamjagi manya. Pia kaitor naima nuk matei te bini muchung matei norok kaitor no ma hamjak suk lai thai. Sak no ma hamjak lai thai. Te norok hamjak ma chila yeba beri na bo ma hamjak lai thai. Abo se soi te kubui hamjak mu. Haka se norok kaitor ni kerong rok no regi tung nai rok te kaitor no soi ke hamjak nai rok kene romjak nai. Tabu knale di tumung sajala kaitor Jesus Christo hamjak ma hai keno norok kiching norok bo hamjak lena khinke norok puila subra Jesus Christo ni hamjak no tuye te bo norok no bakai ke hamjak khine srai ke saimana nakugo. Subra Jesus Christo ni hamjak no tuye te bo norok no bakai ke hamjak khine sina bagai norok puila jora riwe Mathai Mark Luke te John pai sija kotma kakam bija prokno kha kochomoi ma porilai thai. Aboni logino koktum kakam rokno teye pirjak ma rokno bo ma knalai thai. Tamni khinba hamjak ma unkha abo kerong no supung rima klayo. Love is the fulfilling of the law. Khine Roma tero ni dosho sijak ma khai keno subra Jesus Christo hamjak ni besengte beba kerong rokno supung rika. Hake Christian rokbo hamjak ni besengte beba kerong rokno supung rina bage ringjak nai rokse. Tabu subra Jesus Christo ni hamjak no tuye te bo norokno hamjak no tuye ang norokno omo khaike saikna rina nayo. Kifi sakhe subra Jesus Christo ni hamjak unkha kakam hamjak te bini hamjak go kisicha phano hamya kre. Aboni bagai bini hamjak norok ni kakam simi se klayo. Hamya kse klaya. Kifi neike subra Jesus Christo ni hamjak unkha kuthar hamjak te bini hamjak go kisicha phano hamya sutra kre. Bini hamjak norokno kuthar klainani samungrokno se kroso charka. Te bini hamjak norokno kuthar na bagi se phirungo te kobogo. Kifit thamke subra Jesus Christo ni hamjak unkha sunso kere hamjak. Aboni bage bini hamjak norokno sunso klainani belokya te sunso go kiklaya pia sunsokni belokjak ni yoknani lama phirungo chubavo te sumsok bilangni norokna pioge muthango. Kifi brike subra Jesus Christo ni hamjak unkha
똥문 가함니 감자군 아버니 바게 비니 감자군 노력노 똥문 가함록세 푸른거 때 똥문 가함 똥레이디 흔히세 다기고 키피 바케 수브라 지수 크리스토니 감자군 노력노 라마 코로리아 피야 비니 감자군 노력노 라마 가함 푸누게 힘르고 키피 도케 수브라 지수 크리스토니 감자군 노력니 랑마노 때 티낭노 소코모리아 때 노력니 가함 때 감크라이노 데라 리웨 시바야 피야 비니 감자군 노력니 가함 때 감크라이니 바게 완수고 때 사문탄고 키피스니케 수브라 지수 크리스토니 감자군 삭삭니 가함 감크라이 때 동톡무니 바게 부이노 부타리아 피야 부이니 가함 감크라이 때 무탕작무니 바게 삭노 야파르르고 तुम ओमोती रोक से सुब्रा जीसु क्रिस्टोनी खामजाकुं खिनके ओमोती खामजाकुं बाई से सुब्रा जीसु नरकनो खामजाखा ते खामजागी तोंगो खिनके सुब्रा जीसु क्रिस्टोना रिक्थारना जोतो क्रिस्टान शिक्ला शिक्ली रोकबो सुब्रा जीसुनी खामजाकुं बाई काइटोरनो साकसाकनो ते नरक खामजाकमा चिला यबा बरीनो मा खामजाक लाई थाई खने काट से स्राय स्राय त्रिपुरी शिक्ला शिक्ली रोग ताबुसुक जोरा नरक साइकना रिजाक मानिनो तेईसा कोक बाराखे नाइलायानो किफिसा खे काइटोर उनका खामजाकमु ते खामजाकमु काइटोरनी आरुनी से फायो तुम काइटोर उनका खामजाकमु ते आ खामजाकमु काइटोरनी आरोनी फायो खिनके खामजाकमु उनका काखाम ते कथार किफिने के खामजाकमु काखाम ते कथार उम्मा बाइसे काइटोर नरकनो काइटोरनो खामजाक सुक्ति साकसाकनो खामजाकती ते साकसाकनो खामजाकतीनो बुइनबो खामजाकती खिने दागी वे क्लांखा हाके नरक काइटोरनो खामजाक सुखे नरक किचिंग नरक खामजाक लाइखे नरक काइटोरनी केरंग रोकनो रुगी तोंगमा सेक्लायो किफित थामके काइटोरनी केरंग रोकनो रुगी तोंगमा उनका अबो नरक काइटोरनो खामजाक सुगो खने फुनुकमा मारी अबोनी बागे साकसाकनी वानसुक माते ते मुचुंग माते नरक केबोनो खामजाक माया फिया सुब्रा जीसु क्रिस्टो नरक न खामजाक मा खाइकेनो नरक किचिंग नरक बो मा खामजाक लाई थाई अबो खिनमा के काइटोर नाइमा नुक माते के मुचुंग माते के ते कथार के नरक किचिंग नरक मा खामजाक लाई थाई किफी ब्रेके काइटोर वानसुक माते नाइमा नुक माते ते मुचुंग माते नरक किचिंग नरक खामजाक लाइखे नरक काइटोर बाय खामजाक जाकनाय काइटोर नरकनी बिसिंगो बिनी तोंगथाय स्नाम फायनाय नरक काइटोर बाय तानसा अंसुकनाय ते फोला कथारबो रिजाकनाय किफी बाके सुब्रा जीसु क्रिस्टोनी खामजाक उनका सुमसो करी खामजाकमु सुमसो क्लाइनानी बेलोकिया ते सुमसोगो किक्लाया खामजाकमु किफी दोखे सुब्रा जीसु क्रिस्टोनी खामजाकमु उनका तोंगमुंग काखामनी खामजाकमु हाके पिनी खामजाकमु नरकनो तोंगमुंग खामया फोरोंया ते तोंगमुंग खामया बो किक्लाया किफिसनी के सुब्रा जीसु क्रिस्टोनी खामजाकमु उनका मुथांनाय खामजाकमु बिनी खामजाकमु नरकनो लामा कोरोरिया ते नरकनी लांगमानो ते थिनांगनो सोकोमरिया फिया नरकनी काखाम ते खामक्राय क्लायरिनाय खामजाकमु किफिचारके सुब्रा जीसु क्रिस्टोनी खामजाकमु
saksak ni khamkrai te tongthok ni bagai buina butharia phia buini kakham khamkrai tongthok te muthang jakung ni bagai sakni langmano ya pharirubo chilabri khamjak lenairok tabuk norok srapsa jorariwe saksak no sungke amjogi nailaide norok kaitur ni khamjakung baide saksak no te khoraksa no khamjak lai kaitur ni khamjakung kakham te kuthar ungma khaike norok ni chilabri khamjak lema kakham te kuthar de norok ni khamjak lemu khoraksa no kakham de khlailai eba khamya de khlailai norok ni khamjak lemu khoraksa no kuthar de khlailai eba sitra de khlailai kaitur ni kerong rok tuide norok kiching norok khamjak lai subrai Jesus Kristo norok no khamjak ma khai keno de norok kiching norok khamjak lai kaitur naima nukma tui te muchungma tui de norok kiching norok khamjak lai norok ni khamjak lai mu khoraksa no mude muthang no eba sode sokomorno norok ni khamjak lai mu kaitur ni aroni de eba soita ni aroni tabuk norok saksak ni khabo yak berawoi norok ni chilabri khamjak lai ma kaitur ni aroni kene srai ke gosi raknai de norok omonam muituot naruk leidi kaitur unka khamjakmu kaitur ni a khamjakmu unka kakham te kuthar kaitur norok no kakham te kuthar khamjakmu bai khamjakha te kaitur norok no khoraksa no kakham te kuthar khamjakmu bai khamjak leidi kene kerongo dagiwe klangkha aboni bagai norok ni chilabri khamjak leima kakham te kuthar ma unglai thai tripuri Kristan sikla sikli rok tabuk khamjak mung kakham de khamya koksung muni kok ke filmung norok srai ke saiman baikya abokhe khamjak mung ungkha kakham te kuthar kene norok saiman baikya kene ang khaklayo asuk simi savui chilabri khamjak leimani bukha khaksano abokhe khamjak mung kakham de khamya abono ang oro muthakha subrai kaitor Jesus Kristoni kakham te kuthar khamjak mung bai norok jotta tripuri Kristan sikla sikliro supung jakthung amen